Arsch. Die Dunkelheit trägt ihr Gesicht. So, Junge, du kannst da. Kein Brot. Wo bist du? Komm. Da. Und. Gut. Jetzt habe ich keine Munition mehr, aber das hat sich gelohnt. Warte mal. Ja doch, die Dunkelheit trägt ihr Gesicht. Oder umgekehrt. Ihr Gesicht trägt Dunkelheit. Ja. Könnte auch zweideutig gemeint sein. Haha! Versteckte Seite. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the Taken. No natural path had brought them here. Okay. Ah, da kann ich hören. Komm, ciao. Hi. Ah, jetzt. Tadam. Enemies. Das ist eigentlich schon spannend, wenn es in einem Notfallkasten Batterien und Munition zu finden gibt. Spannend, spannend. Ja, links, rechts. Kompass sagt links, also gar nicht mal rechts. Was ist das? Einfach Holz, okay. Sackgasse, okay. Oh. Ja, komm nur da. Au. Schon wieder? Wer? Au, au. Was hat mich jetzt gerammt? Ah, das sind zwei dicke. Shit. Die haben von oben gar nicht so groß ausgesehen, aber es sind zwei von denen übergroß. Das heisst, für das nehme ich lieber das Jagdgewehr für. Okay, sehr gut. Ein Aussichtspunkt. Ich bin aber nicht wieder zurück jetzt, oder schon? Okay, keine Ahnung, müssen wir mal schauen. Ah nein, das ist die Aussichtsplattform, wo ich vorher war. Das heisst, ich habe jetzt einfach so einen Rundweg gemacht, wieder zum Zurückkommen. Aber ich bin jetzt auf dem Zurückweg, das schon. Das knarzt. Es wird in einem Baum auszehrt oder so. Talking is a hazardous occupation. Ist das der? Ah. Das klingt nach der. Shit. Kleine. Was da um eine Ecke chillt, hä? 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 Oh, ist das ein fetter Keig, Mann. Immer noch die letzte. Oh, das war knapp gewesen. Go away! Weiche, Dämon! Oh shit. Nachher wäre noch gut gewesen. Yes! In your face, Fatty! Puh! Erster Versuch, gar nicht schlecht, gar nicht schlecht. Okay, gut. Das heisst, kann das. Nein, ich bin auch noch nicht zurück, oder? Hiking Trails. Telefon. Barry? Al, the porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. Dem. Crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure Hitchcock you keep on the me. Lights on. Das ist gut. Ah, ich bin im Campingplatz. Das war irgendwie Camping Ground oder so gewesen. Die Brücke gefällt mir gar nicht. Okay, gut. Umso besser. Kaffee. I still had to Zeit. Reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Ja. Der verdammte Kettensägen-Typ habe ich auch überwunden. Was, wenn er noch blinkt? Nee. Okay. Ben. Batterie. Und Ammo. Die huere Vögel, hey. Irgendetwas ist wirklich nicht gut mit diesen Vögeln. Da ist ein I'd have to get Ranger. the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Ja, allerdings, ja. Das heisst, ich suche Schlüssel. Ich frage mich nur, wieso es die Scheinwerfer noch an sind. Wegen der Renovation geschlossen. Zum Glück schmecke ich nicht, was der Alan schmeckt. Das ist noch angenehm. Okay, geschlossen, offen, offen, okay. Haha! Aha. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, das shape stimmt. It, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Ja, dann. Oh, shit. Fuck. Klassiker. Aus der Tür, wo man nicht hätte rein können, ist einer rausgekommen. Okay. Oh. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Das FBI rückt mir auch noch auf die Pelle, wie es aussieht. Hä? Okay. Also, wie es so schön war im WC, gehe ich jetzt hier auch noch schauen. Was sind das, Duschen? Okay. Äpfel. Gut, laden wir dich eben nachher. Das heisst, jetzt kann ich ein bisschen Auto fahren. Bin gespannt, ob ich selber muss fahren oder ob ich nur in eine Zwischensequenz reinkomme. Nein, ich muss fahren. Yeah! Oh. Nützt das etwas? Ah, das kann ich auch machen. Klar, ich muss jetzt erstmal. Hey! Willst du mich verarschen? Jetzt ist gegangen. Dort ist eine Barrikade, das heisst, ich fahre mal da durch. Das ist das Autobatterie, also. Wo ist das eine komische Steuerung? Hey? Wow. Hui! Ah, okay. Ich hätte sich mehr erwartet. Nee. Oh, shit. Shit! Also so ein Autofahren ist echt nicht angenehm. Hui! Ist sicher jemand hüpfen? Nein, ist gut. Ja. Das wurde Licht nicht genau gar nicht. Ich habe gar nicht genug Zeit, um ihre Unverwundbarkeit durchzudringen. Ja. Fahren wir einfach durch. So, schnell ins Licht. Und weiter. Ja, ja schon. Au. Oh shit, das Auto kann in die Luft gehen. Shit. Kann ich aussteigen? Ich kann aussteigen. Da oben war doch letztes Mal ein Dings gewesen. Ein Hilf. Ein Notfallkasten. Nein, ist nicht. Ah, eine Seite, die ich vergessen habe. Oder schon mal gesehen habe. Komisch. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Ja. Drei Schuss. Oh. Shit. Okay, wo ist Nummer 3? Da oben ist er. Ach. Fick dich doch. Und erwischt. Oh shit. Das ist sicher noch drin. Ja, shit. Ah, der ist noch gar nicht. Ah, jetzt ist er. So. Geschafft. Und meine Munition geht zur Neige. Also die Häuser gehen jetzt nicht nochmal rein. Ah, Checkpoint. Gut. Weiter. Ja, Barry ist It was gut. the kidnapper. Oh nein. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't. Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done. I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes. So Yes, Arschloch. I get you. Es gibt doch nichts über ein bisschen Druck, um eine Deadline zu erreichen. Aha. Naja. Das wird lustig. Barry had talked about birds over the phone. Oh shit. Ja, es hat ein bisschen etwas Hitchcockiges. Oh yeah. Flare gun. Al! Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Ja, ich komme gerade, Barry. Schon noch einen Moment gegeben. Ja. Oh shit. Also Flare Gun. Wow, shit! Jetzt weiß ich ja, wieso. Ja. Also die Vögel lassen sich auseinander, ne? Gut, wenn sie genug früh wünschen, kann ich sie wegscheuchen mit der Taschenlampe. Das ist gut. Al, make them go away, please! Ja, ich gebe mir Mühe, keine Chance, kein Stress. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Da. Fuck. Ha! Oh, das funktioniert relativ gut. Wo ist es? Da. Ha! Ja, man muss immer das Positive sehen, Barry. Fuck. Ah. Also ich habe noch drei Fackeln. Es ist mega komisch. Mega komischer Fight. Oh, jetzt sieht's besser aus. Fuck. Hey, you can open the door now. They're gone. Tatsächlich. Hi, Barry. Hey, Kaffee. Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Shit. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer Oh, park shit, ist outside die the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Shit. Hope you come back soon. Welcome to the old Dear Diner. Good girl. Ah, ich hab doch gewusst, die alte hure Schachtel hat irgendwie noch etwas mit der Handlung zu tun. Wow. Okay. Ja dann, okay, das war für heute. Ich mache hier einen Schlussstrich. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Ich bin Dani Vega von Spielwelt.ch und das ist Alan Wake gsi. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Come here.